Йӕ цӕрӕнбынат ӕнӕбары чи ныууагъта, уыцы адӕмӕн Цӕгат Ирыстон у цӕттӕ куысты бынӕттӕ раттынмӕ. Ныхас цӕуы Донецк ӕмӕ Луганскы лигъдонтыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Ног къуырийы райдианӕй уагдоны кусджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты лыгъд адӕмы рӕстӕгмӕ пунктты. Анкетӕтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕвзардзысты куысты бынӕттӕ. Дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ваканситы рӕстӕмбис нымӕц регионы мӕймӕ у 1200 куысты бынаты. Готовы этих людей видеть в качестве почтальонов, швей, женщин в основном. Для мужчин мы могли бы предложить места водителей, автослесарей, инженеров-проектировщиков. То есть что предложить есть. Численность пока для рынка Северной Осетии не критическая. И для местного населения в условиях санкций, и для вновь прибывающих жителей Донецкой и Луганской народных республик мы постараемся сделать все возможное для того, чтобы обеспечить их рабочими местами.